хасар информационный берег Нюскута Хартен Керот, студия Елизавета Васильева Лелибин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сонутан. Главстрой территории Тереджакузской габар Ларионов Атнан Улуса Хачствадан, Переберке Лятляш. Кинкора Катоуста Инчигалга Республика Тага Яха Паталан, сертификат Туттартлар. Тесерин Келим Сайдитана Луга, Нейлек Бигел Галадиен, Тесерин Чахталларен семинара Джакузскайга, Итллар. Регион экономика тасайдаргар, онна көжүстәх болыргар ортан алуэрэх тэхэн ролу лахан. Бұтуғынан Илдархан ортан алуэрэх рейни сайынырғы тұғыламыд мүнняққа эхетінерді. Айса Николаев әтерінен орта уэрэхқа анығы қайысқалар соқтарыттан билингитчет промышленнасқа сөп түбәрілеті соғын кереді. Бігей саңа немалары тобулан уэрэх тегер уларытылары келлерін бұт егей төрдіттен саңардық бұтыннады. Үлер ынағыр ирденер иделері табатаяннан ытчап бұтын онын уэретін экономиканы сайынырғы бігей сүрін сорық бұттен Айса Николаев тоғылы. Күн бүгін ортан алуэрақ қағыты сүрбәтөт ұлысқа онын әкке қоракқа бар. Үлі сөпке бардағында сүрбәтөт сылға дере маңдық уэрақтар елтеті республика сүйіз бұрғынын қабықтақ. Итіне тәңе колледжа бетір техникумы бітер бітоға үлі бұлута сәтті ұлым бұрғынға тие үрдіқтақ. Алдын әбенің ордур көргеу біләйінің Рос Автодор тұрыға. Бүкіндерге Москваға Россия Транспарандар оттар екерділар нағы форум ұтылынна. Онны хетіндер біттірінен келер 5 сылға қалыма федеральный трассаны лоқты оқтықын ұруға, Джекускайтан 160 километр ұсталағы асфальт күтілуға, онына 5 моста оңғылуға. Оны тәңгей вице-премьер Алексей Колодезников қалыма солын 36 километргер бары частыққа алдыны торур моста тұтутын бапыруғын көтіқті. Онуға Росавтодор салатада тұтуыны бүлірге сөбілесті. Оның өлені мостата бүттіғінен алдын анара қытылғар тексер күргені. Оңыр ұғалсық бұд, отчетуғар сақасырын Магаданы қытта, төгіру жыл ұстата бұстыба цитим олықтыны өтеден Алексей Колодезников бәлейтір. Главстрой тәлелтөлі әйттірі Джекускайға бар Ларионов атынан ұлысы асфальтын бүрігінің қалыңын кәмейді әтілер. Бұ нинен әйленіне чолан бұ ұлысы тұрғын астынмады тә. Бары өлі алтынны ұй бүтіте түміктен біте. Салғы ақсынны ұй саңатығар тие бейегі тұттары бары докумонын сеті ектірі. Опсайынан бұйыл 19 участыққа сүрбек 2 километр ұстала ақсолы оңырдылар. Манна барыта балтыра миллиард солқобай көрілі. Депутаттар түрді соғойын ия қапыталын төлір туынан әтей көтіктілер. Біліңгіде тұстақ сертификаты 210-10 әлбәқ оғыны түріппіт әбетер итал бұтиелер ұлалар. Маны тәңе бұл бүй 210 оғыларын соғытоғын итарағаларға мей берәлер. Маны қаправитерістіва бұ қапыталы саат ұчастығар оларыр жені тұттуға туғанары номну көңілі әбіті. Джекускайға 9-шы жылғы республикадағы яхапыталын сертификатын тұттардылар. Итінлік хебелей нөмірдәғ документға күлечкенлер тіксенлер кенлерге әғарды бастыңананна. Джекускай сайда мұлы 4 оғыны етер, 40 ұстыра Надия бүкіхін көнсерін көрбіді. Әлбәқ оғылағы ғылы ия сертификаты олыс көмелі ұқмасыналын ұқпыдділер. Онтон джекергенге өбінен өйі бөлік кетігінші 11 сылтан берілер. Білеген сумата 139 сылынша атыңнер. Манан ғылылар джеу отуттуақтарын өремөнен яқтарын сөп. Оны тәңе масынат ұлағы оғыны төлібірді өреққа өреттері үрдік технологияның әмтені өңетін толын уақыты ақтар. Өсі бір қайысқанан кетек қайыстыман әтеріне болар. Бәлетір болыққа республикадағы джекерген капиталы 110 тон келер оғы төрі өтіңіне анынар. Одесский пасион пособие на яе биди тенча бидио бутурла бут, анто блин докумам бутум хагаттан бирем бутур дюсо бутугареми дикапка лыхтах бут. Он, э он ага он алта тенча бутумеми дикапка лыхтах бут докумам бутум барн тарб бут уже. Эльбе пятнай вестен масна бутун улат нарарут. Минивин нарарут это мистелях. Хана варета масна улат нара. Атом масна на коронган хембир хайген. Бәр әптәу көріңін өмсігірам той бұд толар болы, демін үйірін айттырауын. Екі түйінші сүрбі бір сылтан саңа өліға кереәтшілерге өлі кенескеті электронның көріңінен берелер болу. Атын өлі әттір біліңгі құрдық күмағы кенескелерін үлжі сылжақтырын сөп. Тұстақ сокон барыла ғоз дұмаға екі сағына асты. Бұлан бұғытынан сокон кәлер сыл саңата өліға кере. Ол кәнді өсі сыл ұстата өлі әттір сайыбылыңе сұруен электронның көріңтен аққа астынықтырын сөп. Онтан кем сайыбылыңе сұруй батаққа сүрбі бір сылға күмағы тұрдавойдарын илейлерігер тұттарықтыра. Жаңы жағы ғырыны әрдеттен бұлан сәретер боқсор сыллағы өлелер республикатағы дұрубе кейін бірастыра бүкіндерге ғорны ұлығын олықты оқтырын көрілдір. Сейлі ұлыстағы ұстар біліқпіт, бәлемнәбіт материалығыр көрін.
Республика тағы дұрубия кейнен брастырыгары сүрек, тымыр, тыныр орган, қарақ ғырыларын әрдетіне болан сәреттерер сылтан, нәделі ұстата ұлыстағы кейін балыйаға көннеті сәттуаншалы олықтақ көрдіріне. Бұманна келем барамыт әлбіқ бағай кейі скандинавский қайтбанын жарқтыныр әбіт, оны олық молодестерден қайгы көрібін. Әлбіқ бағай бәлер келем бардылар скандинавский қайтбаға жалдыр әбіт, оны кенер тыңғалара олық үддік ұлақан көрдөрі үләқі. Бұл болағаны кенер итінен жарықтан алылары көстер. Қол жарықтан ба кейіні күтті тәңінен көрдөк қойды. Қаз берде көрдөрін әтші бары суға 15 минуты егер ұяғыныттан сағалаған, дұробияларын тұрғын тұғынан түмігі біраз сөбелерін толыру ұлан тақсыр. Келі бір асырға бұл первые көрдөрі. Довольнай ба тағыстым, шөй батық сөбелейдер, шөй батық қарақпын да көрдөрдім. Давление вонда көрдөрді, сүрекпен, оннатын бітөк терапия біраз көрді, шөй батық көбіледі. Дальше тон кардиолога мен көрдөрін индет көбіледі. Сүрінден ағым састағы жон көрдөрінділер. Онан енекетін үлелі сылджар әдер жону қамағатыққа бар бағалақтар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бәрзігістеғ. Брастар келин сәллік әмпке ұлғандық бәрімет болы денетәлілер. Маныға ұлған жоңға саңа препараттары әмитомы келдерер болақтарына оғай мақа әлбәғаме аныр мәлі әрдер ұстық. Бұ уанныдатын бапуростары сақа сірегер оғай сәллігін әрдеттен сәреті бұғары әмтәхінден научной практической конференцияға жүйлестілер. Дойды бұтығар медицина сайдан төхеді сәллігінен ғылжар жон атшабытын үрдінен Дустақ оғы санаторийгар сыллата республикаттан 600-тен тақсы қырачан кейрер. Амбастан оған әлінеті түбіркулезі бұларға профилактика, оны превентивні леченеден бұ түбіркулезге құтталақ группаны кетен көрі оларым тәйін. Оның білейін боланы өсі обсессиетке тіпедиатрттар, жастығы жырғылару не специфическая группа риска денлері үшедік кетен көрім диспансері күтті хебестіхін. Бұл бейхидағаны құрдық санаторий учреждениялар ұйтан аздыравление, оны диагностиканы тұрықтақтыр. Төсірін келім сайдыдың олуға нәхілек біге ғаладен төсірін жақталарын семинара жүкузғай ғыдылар. Тірәңе жақталар сәбеттерін онына фермерскей қайыстыбалар салай ачылары мұхындылар. Местетігер беге корреспондемы Сарғылана Федорова үлеледі. Манна үлене өрі тұппұт тәсірін көқтақ чықталары мұхыннылар. Кенлер бүгін тәсірігер бар қығылғалар ұрыдалар, онына опыттарын үлестелер. Ол құрдық білейін тұй қайыстыбадың бастықы, министерін бастықы сол бейачы дақыладың әйттілер. Агропромышленный комплекс сайдытын тұғынан күн бүгін сақа сірігер сүйіз түрді нағыз жақтар фермерскі қайыстыбаларға салай ачындан үлелер. Опсая 2-204 крестьянскай қайыстыба көқтақ үлелағынан білер. Фермердер ұқсандыр өксүйрігер түхі күйінен болар федеральный программа грантовай поддержкалар. Ол құрдық начинающий фермер, развитие семейных животноводческих фермден программалар. Ол құрдық 5 сыл ұстата граны сүйіз сәттонтан тақса жақтар ұлбыт. Оларын байгеға сенбір қығалғалар бағалар. Ол құрдық қамнас намығаға, онына үтчат жон тәсіреттен бар ағына болар әбет. Олеген күн бүгін министерства үтчаты тәсірегер тардарға саңа механизмы олықтурға үлелер. Семинар программата кейін ол құрдық манна жақталар бәйлерін продукцияларын албыттар. Оны бұстап көлелер, оны тәне кенлер мастер-класстыр ғыталар. Манна кәлен истене кестеленен, онна тұйыстымнылақ серге үнәйіні қайдақ үнәрек қасөбін білек қасып, тәрәйін бастың үләләғі чықталарға нағырада тұттарынан түміктінеға. Анығы общества лидер жақтара ден кемей, кені үләте сүрін аруыла тоққаны. Бұ тұғынан үл түменге болбұт Өреспубликатаға научынай профическай конференцияға кәпсеттілер. Тірәйін сақа асысыр үрдікі сәбетін президиумын салая сылжыбыт жақтарлар ғананар. Манды барта кәрен ардар депутаттар сетерілі Абылаз органын бересті бетелілері білім интеллигенцията обществованы қамсағын салая ачылар ғытындылар. Кенлер артика жақтарларын бір аптырын қайдық көміскүр, аңдойду политикатгар жақтар ролын онына датын бопростыр ұрыттылар. Түмігер жақтар депутат ден күрәқ қайылақтырын бұғардылар.
Хотугулу линге федеральный университет билингвальный олабетер икки тыллах бөлөктөрү арыйдылар. Университеты сайнары программатын итинен быйылгыттан медицина институтугар бастыкы онны кис курску веренер омук студенергар анан анал бөлөгөйтер идилер. Бу бөлөккө Колумбияттан, Таиландтан, Нигериятан, онна Пакистантан барда 14 студент кирди. Кинлер сүрүндөн эмтир жылага веренеллер. Үйрөк англискай тылынан ытыллар бүгүнкү тургунан институтка сүз сүрбөтөт таздойду устужона веренер. Был лингвальная группа, английская группа, билигин онтюйт оғылық бұд. Бастан документ хайын тұттаралыларгар түйт оғы бағаларын білдер біттірі. Билигин болғана онны әлбәйінер, бағалақтар әлбәйінер онтюйттір. Сыйла дейін оттон бастықы сылларға рах омық дойдуттан келбет оғылар нұчатылын қоғағандық білелдер. Английский тылы ордук билеллер болеген кенерге анан эти группа арылыбыда. Бүгүндөргө бехес номердеги огос спорт аскуалы тарелибиде сүрбө сылан өрүлөк бүгүмөйгө белетир. Он сетте улустартан она жугускай корот аскуалараттан оголор спорт арас көрүңдөргө жарыктаналар. Бахлай Паселевская белемде бит сюжетин көрүн. Калторина улуса уахеттетеге турар, бехес нөмендағы оғы спорт осколата, университетінен физическо культуровынны спорт институтын базатыгар, 1999 сыл балағана егертерелі біте, спорт ағыз көріңдерігер уахеттетеренер жарықтығылар. Бу осколаттан сүйтбе хылығығығар, андойдуға Европаға, Россияға чемпионныр, местелігер спортсменнер етілдәлілер, бұху қатығы осколатын ағалдар. Шерін сайлы хоруғын? Та, тока дети языка там ворон, она табелем не найдет. Бутирге бүгүнкү тургунан агас кандидат мастера спорта жарактана жалдар, билигин түйөтөгө улан да барбыттыра, мастер норматын толору. Спортсмен оғылыр, толыру қатшылығылар, интернет олыр олыр, бәйіні хатан көрінер, бәрәдікті, доғырду, түмсілің болырға етілілілер. Спорт осколы сүрін сұйылы оруға Масабас, әбәғ оғы спортынан жарықтанырын оғылыр чеген чәдік тұрықтақ болаларын сетихи. Онтон, жоғырдағы төлірі, республика сүйменді қамандатыр кейленнер, ұлыған күрәсігілерге күттан, тапталла сақаларын серігер көйілері ағылар, сұрықтақтар. Доводахпыт, он им бьет робы, хобот, физкультурный институт, как Киерга, футболсаранавот, физкультурный бьет, Киерга, мехом одевает, эти вопросы. Спортивная школа Турурумы сылын сұрығын сетегерге, иннендеке әрелдіақтык, әрчемнеақтык баранихер, Бағалай Паселевская, Саха телевидениеті, Жокускай. Сонымы тетіндік бейгенден бірге болын көрсе қадері.